La chèvre du château Bierlose et d'or de la barbiche à la queue, c'est une gourgandine. Une ancienne duchesse, belle comme le jour, mais noire de cœur, coquette et perverse, préféra séduire son futur beau-père plutôt que d'épouser le fils moins fortuné, qui en mourut de chagrin. Qu'importe, le vieil époux la couvrait de titres, d'or et de bijoux, un véritable trésor qu'elle amassait en cachette dans ses caves. Un matin, sa chambre est vide. Un serviteur retrouve le corps sans vie de la dame, gisant à l'entrée d'un souterrain depuis longtemps fermé. Aussitôt, on y accourt, mais elle a disparu. L'or, les bijoux aussi. Depuis lors, la nuit de la Saint-Jean et celle de Noël, on voit une chèvre d'or couverte de pierres précieuses bondir au galop du souterrain en ruine. À celui qui parviendra à la saisir par la queue, elle devra indiquer le lieu où son butin est enterré. Sur la lande de Grimbiémont, c'est une fée changée en chèvre d'or que l'on peut voir revenir chaque année, se recueillir sur la tombe de son bien-aimé, à qui sa nature mortelle ne permit pas de survivre à la longévité de la fée. On dit qu'après son départ, elle laisse toujours sur la pierre des larmes et des gouttes de lait d'or. Ainsi, au bout de 7 Saint-Jean, il lui reviendra. Outre le grand feu de Saint-Jean, on évoque aussi l'apparition d'autres feux enchantés, dont les braises sont parfois d'or disséminées un peu partout dans la nuit. Mais il faut des innocents pour les y trouver et les empocher. Sinon, les écus s'enfoncent plus profondément en terre chaque année. Saint Jean représente parmi tous les saints la lumière. Sa fête tombe au solstice d'été. Le jour de la Saint-Jean, le soleil ne se couche point. Il n'y a pas de nuit. Tout le ciel s'illumine et s'enflamme. Les feux de la Saint-Jean sont sur la terre un symbole du feu céleste. Par-dessus le calendrier, Noël et Saint-Jean se regardent dans un double brillant reflet, de neige illuminée d'étoiles, de soleil renaissant, de bûches et de brasiers, de solstice à solstice, même si la Saint-Jean qui se situe le 24 juin ne coïncide avec le solstice d'hiver du 21 de ce mois. On fait comme si. Les herbes y mêlent de semblables pouvoirs. La nuit répète les mêmes prodiges. Les feux se confondent. La magie ne fait qu'un. Deux, c'est comme si elle n'existait plus. Ces nuits-là, l'une comme l'autre, accueillent autour du feu les âmes des ancêtres, abolissent les frontières et ouvrent au lendemain une nouvelle aurore. L'eau lumineuse de la Saint-Jean, comme celle du baptême, est l'eau bienfaisante qui délivre de tous les maux. C'est une eau de salut. Et les herbes sur lesquelles est tombée sa rosée, recueillie dans la nuit ou avant l'aurore, possèdent, selon Gubernatis, de puissantes et fabuleuses vertus magico-médicales. À l'abri des sorciers, des sorts mauvais, des malheurs qui comptent pour du beurre, des épidémies, des fièvres, il est temps à cette heure près de minuit d'aller cueillir les herbes de Saint-Jean. Même les herbes vénéneuses malfaisantes perdent cette nuit-là leur poison et pouvoir diabolique. Toutes sont purifiées par la rosée. Mais une fois le soleil levé, l'écaille évaporée, il devient dangereux d'aller les ramasser. Elles sont nombreuses, on ne sait pas trop combien.
Ces encens inhalés, Fuga démonium, soulagent les possédés et obligent les sorciers à avouer leurs méfaits. L'épervière piloselle ou oreille de souris, parce que ses feuilles sont grises et velues. Sa poudre aspirée à la manière du tabac à briser arrête les saignements de nez. Elle combat la goutte, la gravelle, l'hydropisie. Une gourde de cette préparation est salutaire à tout chasseur de dragons. Elle servait également aux druides pour soumettre les démons. La verveine, le verbénaire, la consacrée ou tête de Saint-Jean. Elle est très puissante. Il faut l'accueillir en allant à reculons et tracer autour d'elle un cercle d'Hypline, qui ajoute que les magiciens offraient des gâteaux de miel à la terre pendant la cueillette. Elle est devineresse et annonce qui va vivre ou mourir. C'est aussi l'herbe à Vénus. Elle entre dans la confection des filtres d'amour. Il suffit de toucher celui ou celle qu'on aime avec sa tige pour s'en rendre amoureux. De plus, si quelqu'un la porte sur lui, il sera fort vigoureux dans le coït, pourvu qu'il n'ait rien d'autre sur lui que cette herbe. Herbe aux mille vertus, à tout mot, les druides la nommaient Argwen la pure. L'armoise ou herbe au sang goût, la mère des herbes, herbe d'Artémis, déesse de la lune. Herbe de la femme, elle favorise la venue des règles, empêche les fausses couches, soulage les douleurs de l'accouchement, et glisser sous le matelas exalte le plaisir. Un brin d'armoise dans la chaussure, on marche sans fatigue. Selon Albert le Grand, qui porte sur lui de l'armoise, n'a rien à craindre de l'eau, du feu, du poison, des démons. Il est recommandé de danser devant le feu de Saint-Jean avec de l'armoise, soit portée en couronne sur la tête, soit en guirlande autour de la taille. Puis on la jette aux flammes afin de s'assurer une bonne santé tout au long de l'année. La couronne de Saint-Jean ou la ceinture
j'espère